Mardaun Sitombang Hutaboru dohot boruna. Mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hamu tarlumobi. Hami dongan hasuhuton, margoar do hami pambahenanmuna tu tulangta dohot gabe hami pamatang Siantar. Horas jala gabe ma di hamu dongan tubunami na adong na sian luar on, tarlumobi ma PSSI Ketua Umum sian Indonesia. Mauliate, selamat ma hita menempuh hari-hari yang baik. Songon i ma sian hami atas nama panitia dohot seksi adat. Holan nami naung mangusukhon hami di angka alualu ni gondang na pinasahatmuna tu hami saluhutna dohot na marhulahula boru. Mauliate ma amang, songon i ma hasahatannami, hadohannami, pandongannami tu hamu. Songon i ma. Andorang so tapasahat dope hasahatan, asa hupasahat hami jo hamauliateonta tu tulangta na marga Sitombang. Mardaun Sitombang Hutaboru na adong di Pematang Siantar on, suang songon i na ro na sian luar kota. Mauliate ma pasupasu na pinasahatmuna tu hami. Jala nunga ro hami mandapothon tulang i. Marsomba jarijari sampulu, pasampulusadahon simanjujung. Ba na i do tulang manjalo hami ianakhonmuna marga Simanjujung. Alani holan mauliate do. Holan i do na boi tapasahat ni anakhonmuna marga Simanjuntak. I do na boi tapasahat ni anakhonmuna, jala pasupasu na pinasahatmuna i sahat ma antong tu tondinami dohot tu dagingnami. Asa boi hami mangalugahon silugaholonnami siganup ari. Hita do bapa. Tongtong hita tabaen ulos tabuti. Amangborunami na gabe i, pomparan ni namboru Sobosio boru Sihotang dohot angka namborunami. Mauliate ma lambok pusu do dohononnami tu hamuna saluhutna pomparan ni namborunami na gabe i. Di las ni rohamuna gabe dohot las rohanami dibaen hamu. Di na manortor hami tulang Mataniari Binsar Sihotang di pogu ni alamanmuna. Dohononnami ma antong asa di hutur dangkadangka, angka dikdik ebeng-ebeng, manortor hami tulang Mataniari Binsar Sihotang. Dipabaen hamu las rohanami, tangannami hepeng. I ma tutu. Anggiat ma antong asi roha ni Amanta na martua Debata i, malosi ma angka na denggan na binahenmuna i. Asa dohononnami ma antong bagot na marhalto ma di agatan i dung marmeam. Horas ma hami tulang na manjalo. Tibu ma singkat ni pasupasuon ni Tuhanta di hamu na mangalean. I ma tutu. Anggiat ma antong tu joloan ni ari on dapotmuna angka pasupasu. Molo nangkok hamu tu dolok dapotmuna angka bangga na lomak. Tuat hamu tu toruan dapotmuna mual na tio. Di pardalanan hamuna songon jadi mahua. Di angka parsikolaan sude dapot angka ilmu parbinotoan di angka ianakhonta. Alani i asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata, tung mansai las rohanami. Asa pamoruonnami ma antong mangampu gabe hamu, mangampu horas di ulaonta di bagasan sadari on. Asa dohononnami ma antong, turtu, turtu inna duhur, tio-tio ninna lote. Sude angka hata pasupasuan na hupasahat hami, sai unang ma muba, sai unang ma mose. I ma tutu. Asa tingko ma inggir-inggir, bulung na i rata-rata. Angka hata na uli na hupasahat hami pasupasuan tu hamuna pamoruonnami, pasauthon ma Amanta na martua Debata. I ma tutu. Asa hohom situngkot sisarang na ualu, marbutuha mangalili ma i parmata mangalualu, di balian ni marjampang di bara na mangalualu. Sude na hata pasupasu na pinasahatnami, tangkas ma i antong ampunmuna, hot martonga ni jabu. I ma tutu. Asa sahat ma solu, tinogu ma tu bontean ni Tigaras. Leleng hita mangolu, sahat tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Asa nuaeng pe amangboru, di ulaonta di bagasan sadari on asa tabogoi, ampu hamu ma angka na uli, ampu hamu ma angka na denggan. Mauliate ma. Tapasahat tu Amanta na martua Debata. Di pelantikan ni pengurus PSSI dohot boruna sian ganda talu i, di bagasan pos ni roha hita sude dohot tutur nami, manghalashon pelantikan ni pengurus. Tu roha ma hasian, bangga hian do. Alana hita sahuta, tentu. Ibarat songon i ma batua, marjibaku. Mambaen las rohamu, asa semangat do angka donganmu, na laho memegang periode 2022 dan seterusnya. Pas, sehat-sehat semua. Jadi, ayo ucap kokoh di kedua. Pos ni roha nami. Gabe jolma na burju ma ho tu joloan on, jala songon nidok i, pake dua nangkiningan, jadi so, i ma tu tingki organisasi. Jadi, mauliate ma, dohonon nami ma, di sude hata pasupasu pargabean parhorasan na pinasahat ni hamu, dohot tubu, boru, dohot hamu tulang nami, lumobi hita pomparan ni Ompunta Simulan Bulu, dohonon nami, mauliate di saluhutna di basa, dohot na pinasahat tu hami angka na ringkot. Asi parhorasan tu Debata, buat ma di amana nami, tutu di simanjujung nami, ampu ma di angka nami, panggabean parhorasan, tumpahon di amanta, tu Debata, dohot amparan sahala rata. Ima tutu. Baen pe raja nami, sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, dilehon ma na mangolu sahat pe na gabe sahat pe na horas. Ima tutu. Sabar songon tulang nami, sahat pe sahat langka nami asa. Ai angkon hami, songon na manggohi ulaon. Gabe, gabe manggohi. Jadi, jolo pe ma. Pita ma. Ayo, pita sude marhanian sahat dia, hanian. Kota panggohi na mau. Baen ma panggohi nami, gok ma na uli, gok ma na denggan, hea parsaulian, hea panggabean, hea parhorasan. Baen ma kota nami, sama manggit hami, dasi ma panggohi. Jadi, gabe ma tulang. Jadi, mauliate ma. Jadi, pandita nami, pandita ini asa tapasimpul ulaon las ni rohanta di bagasan tingki on. Asa tongtong hita di bagasan pangaramotion ni Tuhanta Tuhan Debata sahat ro di saleleng-lelengna. Jadi, jumolo hita marende, sai songon hau na denggan ho. Baen jo parmusik nami. Saleleng ho di tano on. ramos parbue ni laos tatorushon saayat. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Di bagasan las ni roha dohot parolopolopon do hami ale Jahowa Debata, di bagasan sadari on, i ma di acara pelantikan pengurus ni amangboru nami Simanjuntak Sitolu Sada Ina, pomparan ni namboru nami Sobosihon boru Sihotang. Mardalan do dohot denggan sian na mamulai sahat ro di na mangujungi. Gok angka parolopolopon ma hami ale Jahowa Debata Amanami, ala sian Ho do haroroan ni angka mual na uli, mual na denggan, sihangoluhonon nami sahat tu angka ari-ari na mangihut. Marpangidoan do hami tu Ho ale Tuhan di bagasan tingki on. I ma di angka pengurus punguan ni amangboru nami Simanjuntak Sitolu Sada Ina, masihaholongan nasida di Jahowa Debata, jala tanda ma nasida naung manjalo mual na tio, mual na uli sian Ho marhitehite sian angka pasupasum. Pos do rohanami di Ho ale Jahowa, molo Ho di jolo nasida, sude angka siulaon dohot angka na sinangkapan nasida, boi do i tulus, boi do i saut, ala marhaposan tu Ho do pengurus on ale Tuhan. Angka na huhaholongi hami, sonang so harimurimuan nasida di pardalanan jala sahat tu tongatonga ni angka bagas parmianan nasida, pajumpang dohot sude angka keluarga di bagasan hahipason dohot di bagasan las ni roha. Ale Tuhan Debata Amanami, di angka ulaon na hupatupa hami sadari on ale Tuhan, marlas ni roha do hami, jala denggan do ulaon i, huhut jala di bagasan hadameon do hami saluhutna. Tuhan Debata parasi roha di hami, ndang hajujuran hami saluhutna angka denggan ni pasupasum dohot angka denggan ni basam naung pinasahatmu tu hami. Di na laho mulak be ma hami satongkin nari tu tongatonga ni angka bagas nami be, parmianan nami, ramoti hami di pardalanan, padao angka ragam ni angka hamaolon sian jolo nami ale Tuhan. Asa tiur jala boi pajumpang hami sahat tu tongatonga ni angka keluarga nami be di bagasan dame dohot di bagasan sonang ni roha. Nunga huparsaulihon hami saluhutna angka denggan ni basami, sian hamoraonmi do ale Tuhan hujalo hami. Pasupasuhon ma i ale Tuhan, asa mangkorhon hahipason, gogo dohot ngolu na imbaru ma i tu daging nami nang tondi nami. Sesa saluhutna angka dosa nami ale Tuhan, ai parasi roha do Ho di hami, jala mudarmu na durus di dolok Golgata mamuri saluhutna angka hadosaon nami, jala ias huhut badia ma hami tutu sahat ro di angka tingki-tingki na naeng sidalanan nami dope. Pos do roha nami di Ho ale Jahowa Debata Amanami, sude angka na hupangido hami, tangkas do i di sian asi ni roham, di Anakmu Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Di na rap dope hami mangido di tangiang na pinodahonmu, antong sai oloi ma hami ala denggan ni basam. Rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do ampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu saluhutna, sian tingki on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen.